Il treno regionale 11007 di Trenitalia, proveniente da Conegliano e diretto a Venezia Santa Lucia, delle ore 7:30, è in arrivo al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Venezia Mestre, Venezia Porto Marghera.